D'Brasserie de Luxembourg huet an engem Communiqué annoncéiert, hir Dikrecher Brauerei zouzemaachen an hir Produktioun an d'Belsch ze verleeën. D'Verleeë misst als Reaktioun op de Wiessel am wirtschaftlechen Ëmfeld an op eng strukturell Iwwerkapazitéit duerchgezu ginn. Leider hätten dës Pläng och zum Nodeel, datt maximal 63 Plaze gestrach musse ginn. Dës Decisioun wier awer nach net definitiv. Wichteg wier elo am Virfeld mat de verschiddene Gewerkschaften ze diskutéieren, ier eng offiziell Entscheedung kann annoncéiert ginn. De Bernie Ecclestone, Chef vun der Formel Eent, huet sech mat enger Lëtzebuerger Investmentfirma zesummegedoen an a leschter Minutt fir de schwedeschen Autohiersteller Saab matgebueden. D'Investmentfirma Genie Capital hat kuerz virum Oflafe vum Delai fir matzebidden, säin Interessi bekannt ginn, Saab zesumme mam Ecclestone wëllen ze retten. De Gérard Lopez, deem d'Firma Genie Capital gehéiert, hat eréischt viru kuerzem zu 75 Prozent d'Formel 1 Team Renault opkaf. De Lëtzebuerger Gouvernement huet en neie Publicitéitsfilm, Stëmmt et, wat iwwer Lëtzebuerg gesot gëtt, presentéiert a weist do déi verschidden Aspekter vum Grand-Duché. De Film, eng Serie vu verschiddene Sequenzen, soll déi bestëmmten, flott, interessant a multikulturell Aspekter vum Land opdecken. Zil ass et ze weisen, wéi Lëtzebuerg wierklech ass, fir esou vun de Virdeeler no baussen ewech ze kommen. D'Fans ronderëm d'ganz Welt feieren haut de 75. Gebuertsdag vum virun 32 Joer verstuerwenen King of Rock'n'Roll, dem Elvis Presley.